ธรรมะหัวข้อมีอยู่3 ข้อ There's 3 topics of Dharma teaching. ข้อที่1ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นทุกอย่างไม่ต้องปฏิเสธ The first one is to always accepting whatever is happening right now. Don't do accepting things as they are. ข้อที่2ยอมให้เป็นไปตามหน้าที่ที่มันเป็น And number 2 is to allow things to work or progress according to its nature. ข้อที่3แก้ไขทุกเมื่ออย่าขี้เกียจแก้ไขอย่าบ่น And thirdly is to แก้ไข always do. And so number 1 and number 2 is to also not having aversion to whatever happening. But the third part is that always also be willing to work with the situation to fix things that wasn't right. เมื่อตั้งไว้3 ข้อแล้วเราจะไม่เป็นทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้น If you have all these 3 principles in your mind all the time, whatever happened to you, you will be fine. You will not have dukkha because you are not gonna having aversion to what's happening. ในโลกนี้เป็นที่รวมโรคทั้งหมด Well, this world is full of all sorts of diseases. ในเราใน There's disease in ourselves, there's disease outside of us. แต่เรามาเรียนรู้ดับโรคจิตเสียก่อน What we can do, or what's important, is that we learn to extinguish the disease within our mind. โรคกายหน้าที่ของหมอและสาธารณสุข So physical disease, contagious disease, these are responsibility of the doctor, the health professions. แต่โรคจิตเราต้องรักษาเอาเองคนอื่นทำให้เราไม่ได้ But mental disease, mental difficulties has to be our own responsibility. No one else can do it for us. จิตกังวลจิตเป็นทุกข์จิตระแวง And watch out, because it's by the nature of our mind, it will have worries. It will be worried, concerned, and paranoia. จิตความกลัว It's because of fear, because the mind has fear. กลัวว่ามันจะเกิดมันจะเป็น The mind fears things that it doesn't want. It worry that which it doesn't want to will happen. Worry that you might get sick. Worry that bad things may happen. เราไม่เป็นทุกข์ล่วงหน้า Do not worry ahead of the situation. ค่ะหลวงพ่อเมื่อกี้ไม่ได้ยินค่ะ มันเกิดมาแล้วต้องแก้ไข And once if something bad happen or illness happen, then you need to address it. You need to solve the situation as best you can. สิ่งที่เกิดมันสอนให้เราแก้ไขทุกเวลา Things that happen, the bad things that happen to us, teach us to learn to fix the problem, learn to address the situation all the time.
อะไรที่มันมากเกินเป็นทุกข์ทันที Whenever things are out of balance, when something become too much, it causes sufferings, cause difficulties. ส่วนจิตมันอยู่สาย So therefore, the เรา mind เดินสายกลาง Therefore, the mind should walk the middle path. เมื่อสายกลางไปได้ตลอด If you walk the middle path, you'll be able to get through anything. เมื่อเราเห็นถนนก็นึกถึงจิตเหมือนถนน Whenever you see the road, think about your mind as the road. ในขณะไปสายกลางยังต้องหลบหลีกเวลาอุปสรรคเกิดขึ้น So like when you're driving the car on the road, even though you might be in the middle of your lanes, but whenever there is obstacle, something maybe unexpected happening, you still need to steer around the obstacle. เมื่อไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วไปถึงจุดหมายปลายทาง So as long as you can avoid accidents, you can arrive at your destinations. มหาสติ So that's is the that is Mahasati. มหาสติเป็นสติที่เกิดปัญญาได้ทุกเมื่อ Mahasati is the kind of awareness or mindfulness that allowed wisdom to arise at any time. เกิดได้อยู่ประจำ3 อย่าง So these three qualities can arise out of Mahasati. อย่างที่1สติอย่างที่2ปัญญา First one is mindfulness or awareness to the present moment. The second one is wisdom. อย่างที่3ปัญญาญาณ The third one is Panyayana. It's insights. ญาณธาตุรู้ที่มีปัญญาแก้ไขได้ And insights is or Panyayan is ปัญญาญาณ is based out of the knowing elements that has ability to solve problem very quickly. ถ้ายังแก้ไขไม่ได้ต้องอดทนไว้ก่อน And if you cannot resolve the problem, if you cannot solve the problem, then you need to apply you need to tolerate it, be tolerant to it, accepting and be patient. ภายนอกเย็นร้อนหนาวทำให้เราต้องอดทน And for example, our external environment, the temperature can change all the time. One moment it may be very hot, one moment it may be very cold. We need to try to adjust ourselves and also, be patient with the discomfort. ดีทำให้โลภและหลง When good things happen, it may lead to greed and delusion. ชั่วทำให้โกรธและหลง When bad things happen, they tend to lead to anger and also delusion. เมื่อดีกับชั่วเกิดขึ้นเต็มที่ทำให้หลงแล้วทำให้ผิดทาง When extreme good and when lots of good things happen and lots of bad things happen, they tend to create delusion and may lead people, to not see things clearly, to lead them into the wrong path. เรารีบเข้าหาสายกลาง Therefore, it's very important you try to bring your mind, rear your mind back into the middle way.
เมื่อเข้าสายกลางมันพ้นทุกทุกอย่างสำเร็จผล But don't let your mind be lured by being extremely delighted by what happened or extremely averting what's version to what happened. When you get into the middle way, you will be able to accomplish things. จุดหมายปลายทางอยู่ที่ดับทุกข์ดับเครื่องเสียบแทงให้เดือดร้อน And the best accomplishment is our destination. Our best destination is to be able to extinguish our own dukkha, our own suffering. ส่วนพระอรหันต์นั้นก็ดับทุกข์หมดแล้วเหลือแต่สัจจะความจริง ที่ต้องอาศัยอยู่ And arahants are already extinguished their suffering. They're completely free from the sufferings. There's only they just still need to live with the reality of this physical life. ทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์ในอุปาทานไปยึดว่าเราทุกข์ There's a different kind of dukkha. There's a dukkha of the bodily suffering, or the dukkha of the mind or mental suffering. And then the third type is the dukkha that comes from attachment and clinging to the dukkha itself. ส่วนพระอรหันต์นั้นไม่ทุกข์กายไม่ทุกข์จิตทุกข์แต่กายแต่จิตไม่ทุกข์ For arahants, they only have the physical suffering. They no longer has to deal with mental suffering or the suffering of the attachment and clinging. เมื่อไม่ทุกข์อาศัยรู้ตื่นเบิกบานสามอย่างรู้ตื่นเบิกบาน So because the suffering has been extinguished, arahants abide in these three quality of knowing, awakening, and uplifting. เมื่อตื่นรู้ตื่นเห็นแล้วพ้นทุกข์ได้ทุกเมื่อ And when they are awakened and able to see clearly, and when they are awakened, they were able to know something, having a direct experience of the truth. คนไม่มีสติปัญญาเป็นทุกข์กับโลก Those people who has no wisdom, doesn't know any better, they suffer with the changing conditions of the world. เป็นทุกข์กับความเป็นไปของโลก They let themselves be swayed and bothered and suffered by the situation of the world. ทุกข์ในโลกไม่สิ้นสุด There is no end to the sufferings in the world. ทุกข์ในจิตพ้นทุกข์ได้ But there is an end for the suffering in your mind. It is possible to be free from that kind of suffering. พระอรหันต์พ้นทุกข์ทางจิตแต่ยังไม่พ้นทางกาย All the arahats or enlightened beings, they are already free from suffering in the mental suffering. But even though they are not free from physical suffering. เมื่อเห็นร่างกายเป็นเรื่องของธรรมะก็จบแค่ธรรมะรูปธรรมนามธรรม But then they can see that the bodily sufferings is just a part of the truth, and they accepting that facts of the ทุก body. ธรรมชาติให้เกิดทุกธรรมชาติของร่างกายของจิตใจแต่ไม่ทุกข์ในอารมณ์ So and therefore they do not let it bother them. They know that there might be bodily suffering, or there may be even mental suffering, but they don't take those suffering into their heart. อันอุทานในจิตเกิดขึ้นว่าเราพ้นทุกข์จากโลกหมดแล้ว
And so, therefore, arahats they realized in themselves, within their own experience, that they are free from all the sufferings in the world. โลกหมู่สัตว์โลกของร่างกาย โลกหมู่สัตว์เหรอคะ from the suffering of the world that the beings are living, then they're free from the sufferings of their own this body, of their own body. แม้แต่วรัตตัวเล็กตัวน้อยก็ยังเป็นทุกข์ของมัน Even any living being, however small, however young, they still have their own struggles and sufferings to deal with. เมื่อเกิดมีชีวิตกับวิญญาณรวมกันทุกข์เกิดแน่นอน Whenever there is life and there is the consciousness of vinyana to cognize the experience in the life form, it's bound to have sufferings. ทุกข์ดับทางกายไม่ได้ทุกข์ได้ดับได้ทางจิตเท่านั้น It is impossible to try to eliminate all the bodily or physical sufferings. You can only eliminate suffering within your own mind. And that's the law of nature. เมื่อร่างกายคู่ธรรมชาติมันเลิกกันไม่ได้จากกันไม่ได้หมด Because this body belongs to nature. Therefore, it's going to have to follow the rules and the laws of nature. เวทนาขันธ์ทนได้ยาก And we also have Vedana, which is the sensations and feelings. Sometimes these difficult feelings, it's very hard to deal with. ผู้มีปัญญาไม่ต้องทนแค่ปล่อยวาง Those who are wise don't have to deal with the difficult Vedana. All they need to do is to let it go, let it be, and do not cling to them. เกิดดับ Because the Vedana, or as anything else, is bound to that whenever it rises, is bound to cease. เมื่อเกิดมาแล้วต้องดับทุกอย่าง Whenever anything that that exists, they are also bound to cease as well. สิ่งไม่เกิดเท่านั้นที่ไม่ดับ There is the only thing that doesn't end or doesn't cease is the thing that never exists to begin with. การมุ่งไปหานิพพานคือหาความดับทุกข์ทั้งหมด So therefore, the goals of seeking nibbana, seeking enlightenment, is the goal of seeking freedom from all the sufferings. พยายามให้เหลือหนึ่งอย่างเดียว Trying to let everything else fall away except for one. เหลือธาตุรู้ธาตุเดียวไม่เป็นทุกข์ If you only abide in the consciousness element, that which knows, you will be free from suffering. รู้แล้วปล่อยวางรู้แล้วปล่อยวางรู้อะไรก็ตามให้ปล่อยวาง Whatever you know, let it go, let it be. Don't interfere. Whatever you are aware, let it be. เมื่อปล่อยวางแล้วทุกเรื่องของทุกไป When you can let things go, let things be, then if there is dukkha, there's difficulty, then let that be too. ทุกกายทุกใจทุกอุปาทานขันธ์สามทุกนี้เป็นธรรมชาติธรรมดาของมัน The sufferings of the body, the sufferings of the mind,
and the sufferings of attachment หมด to both of these sufferings are part of the nature. มันเกิดเองดับเองเป็นหน้าที่ They bound to, if they come along, if you exist, they are bound to cease by themselves as well. That is the rule. ให้รู้เห็นว่าสิ่งที่เกิดและไม่ดับมันไม่มี Keep in your mind at all time that there is nothing that exists that would not cease. หลักความจริงของพระไตรลักษณ์ประจำโลกประจำภพภูมิต่าง That is the truth, the three characteristics of existence that applies to all things, applies to this world and any world. ๆทั้งหมดมี31ภูมิ Even with it is true to all the 31 realm of existence. มนุษย์1ภูมิ For human realm, สวรรค์มี6ภูมิ for the 6 heavenly realms, พรหมมี20ภูมิ for 20 of Brahma realms, อบายภูมิมี4ภูมิ also for the 4 lower realms. ในภพภูมินี้มีแต่ทุกข์เท่านั้น All 31 realms of existence are subject to dukkha and nothing but dukkha. สัตว์โลกแสวงหาความสุขแต่กลับไปเจอกับความทุกข์ตลอดไป Living beings all seek happiness. They seek comfort. They seek happiness. But in that seeking, they are bound to find sufferings. สุขเดียวที่ นิมนต์หลวงพ่อช่วยพูดอีกทีค่ะเมื่อกี้มันหลุดไปค่ะ เกิดทุกข์เดียวที่ดับและไม่เกิดนิพพานังปรมังสุขขังสุขตลอดไป There is one kind of dukkha that once you extinguish it, it will no longer come back. The dukkha, when you can find nibbana, then that kind of dukkha from attachment and clinging will not come back. นิพแปลว่าดับผ่านแปลว่าข้ามพ้นไปแล้ว Nibba mean extinguish, and bana mean that you cross over. เข้าถึงปรมังคือปรมัตถ์ You cross over to the transcendent, to the ultimate truth. ทำลายสมมุติบัญญัติโลกทั้งหมด Therefore, you are no longer attached or stuck with the conventional world, the conventional truth or the worldly truth. รวมเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขัง And therefore, the Buddha said, Nibbana paramang sukhang. Nibbana is the highest happiness. นั่นเป็นที่ปรารถนาของสิ่งที่มีชีวิตโดยเฉพาะมนุษย์ Nibbana is the highest, that which is desired by all, especially the living being called human. ส่วนเทวโลกนั้นผู้เข้าถึงธรรมะเป็นอรหันต์แล้วไปนิพพานข้างบน อะไรนะคะหมายความว่ายังไงคะหลวงพ่อ เทวดาทั้งหมดเทพทั้งหมดพรหมทั้งหมดเมื่อบรรลุธรรมแล้วไปนิพพานข้างบน ข้างบนนะคะ ข้างบนเนี่ย So for the beings in the higher realm, such as devas of any of the 6 realms, if once they สุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่มีนิพพาน once they reach the realization, when they reach the enlightenment, then they can be they can go to nibbana up there in the higher realm, don't have to come back. But for the lower realm of existence, they do not have a chance to be enlightened
at least in that lifetime. หานิพพานได้ถึงต้องเป็นมนุษย์ดีกว่าอย่างอื่น The best form, the best form or of birth that would be most conducive to the seeking liberation is the human form. หนีทุกข์ให้พ้นทุกข์พ้นไม่ได้ Because we are in human form, we are surrounded by dukkha. We are trying to escape from dukkha, but it's not possible. ถ้าระดับความทุกข์มันพ้นจากทุกข์ได้ But if you can extinguish the dukkha at its root cause, then you can be free from the dukkha. อันใดเกิดมาจากเหตุต้องดับที่เหตุอย่าดับที่ผล Whatever arises out of the cause. And so therefore, if you want to deal with, extinguish it, you have to extinguish the causes. เมื่อเหตุดับหมดเหลือแต่ผล Whenever the causes are extinguished, there may be the fruit remained. พอดับผลได้ถึงนิพพาน But once the fruit or the result of that cause is extinguished, then you would be arriving at Nibbana. อ่านอรหันต์ ค่ะ อรหัตมรรคอรหัตผลแล้วก็ถึงนิพพานคืออรหันต์ Okay. So therefore, so those are the descriptions of the four path and the four fruits. So the path leads to the fruit, and then once the fruits are all extinguished, then that's the Nibbana. พอถึงอรหันต์แล้วไม่ต้องปฏิบัติแล้ว Once you arrive at Arahant level, then you no longer need to walk the path. You no longer need to practice. เขตอริยะโสดาสกิทาคานาคามียังต้องปฏิบัติต่อไป But for beings, the noble beings who are at the first stage of enlightenment, like Sotapanna or the stream enter, or second stage of enlightenment, or Sakatakami, or the once returner, or third stage of enlightenment as Anagami or ก็ห non-returner, ยุด they still need to practice. ค่ะหลวงพ่อ ทางผู้เดินทางพอถึงจุดหมายปลายทางก็หยุด And because this is there is if travelers is need to walk the path until they reach at their destination, but once they reach at their destination, they no longer need to journey. ทางอริยมรรคพอถึงนิพพานก็หยุดไม่เดินแล้วหยุดเดิน So for those who walking the path of enlightenment or the path of the noble one, Ariyamaka, once they arrive at Arahant, which is the goal, then they no longer need the path. อริยมรรคเป็นทางเดินของอริยะทั้งหมด Ariyamaka, or the noble path, is the walk, is the path or the practice ได้ of all the noble ones. ค่ะหลวงพ่อ เราพยายามไม่ถึงอริยมรรคให้ได้ And therefore, it's very desirable. You should all strive to find the noble path. อย่าหวังชาติหน้าให้พยายามให้สำเร็จในชาตินี้ Do not hope that you'll do it next life. Do it this life. Do not procrastinate. ผู้หวังชาติหน้ามีพระโพธิสัตว์เท่านั้นที่หวังว่าอนาคตว่าจะได้เป็นพระอรหันต์ Those who put their hope on the future lives are only those hope are only for bodhisattva who
are accumulating parami, hoping that in their future life they will become enlightened, they will become the Buddha. ข้อ คะหนูเมื่อกี้หลุดไปค่ะหลวงพ่อ เมื่อถึงอุเบกขาบารมีก็จบหมดทุกข้อ So they as they need to practice the 10 parami, 10 type of perfections, and from number 1 to number 10, once they do accomplish the 10th parami, which is upekha parami, equanimity, then it's completion of their perfections. เรียกว่าอุเบกขาปรมัตถบารมี The highest level of upekha parami is upekha paramattha parami. It's the kind of parami that you might need to risk your life, trade with your life. ทำประจำโลกเรียกพรหมวิหารสี่ The Dharma that is very important โลกเรียกพร for หม the วิหาร world สี่ is the 4 divine abidings. เมตตายังมีความรักความใคร่อยู่ยังเป็นทุกข์ Metta or loving kindness, they still have love. It still has mingle with desires. ถ้าเจริญเมตตาอัปปมัญญายังมีหวังพ้นทุกข์ได้ในอนาคต But if you practice indiscriminating metta, you might be able to use that practice leading toward your freedom in the future, meaning that there is no discriminating, you just being metta to everyone. หาประมาณไม่ได้ It's a indiscriminating and also overwhelming amount of metta. No limitless metta. โมอปามโนสังโฆถึงที่สุดอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ถึงนิพพานหยุดไป ค่ะหลวงพ่อว่ายังไงนะคะโทษทีค่ะ อริยมรรคที่ต้องเดินไป ค่ะ อริยมรรคพุทโธอริยมรรคธัมโมอริยมรรคสังโฆ หมายความว่ายังไงล่ะคะ อริยมรรคพุทโธทางเดินพระพุทธเจ้าอรหัตธัมโมเป็นทางเดินที่ถึงอรหันต์อรหัตสังโฆเป็นทางเดินถึงดับหมดไม่เหลือในภาคปฏิบัติ So there's a Ariya Mark, the normal path, Buddho of the path of purification, the Ariya Mark Dhammo, the path that leads to extinguishing of the dukkha, and Ariya Mark Sangho is the path that leads to the noble one to an arahat. ทางเดินของอริยสงฆ์ So these is the path of the noble sangha, disciples of the Buddha. ทางเดินอริยสงฆ์ตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปเนี่ยทางเดินอริยสงฆ์ So the path that leads to noble beings from the first level of enlightenment, so the Pana and up, that is called the path of Ariya Sangha. ยังมีจุดหมายปลายทางความดับทุกข์ได้ And the destination of that path is extinguishing of sufferings. พระพุทธเจ้าพยากรณ์ว่าใครจะสำเร็จข้างหน้านั้น ค่ะ พระพุทธเจ้าพยากรณ์ใครว่าสำเร็จเมื่อไหร่นั้นรู้เหตุรู้ผลว่าต้องจบที่ไหนเมื่อไหร่ When the Buddha
prophesies anyone, certain individual, that he or she will be enlightened in the future, and he would specify the time. He would know the causes of the Dharma that this person needs in order to be fully enlightened. พยากรณ์ว่าพระอานนท์จะสำเร็จในวันทำสังฆายนา He prophesied that Venerable Ananda, who is the Buddha's attendant, will become enlightened on the day of the first council of the meeting that put together เมื่อไหร่ตรงไหน the teachings of the Buddha. So he will know exactly the time when it happened, the place that it's going to happen. นั่นญาณรู้อนาคต But the Buddha has, that is the jnana, the knowledge of the Buddha that can see in the future. เรียกอนาคตังสญาณ That's the name is Anasatang Sakhayan, is the knowledge of seeing the future. ญาณรู้อนาคต So seeing the future is one of the knowledge that the Buddha possessed. อดีตังสญาณญาณรู้อดีต And there is also another kind of jnana, the knowledge of the past, Atitang Sayan. การสุขวิปัสสกอย่างเดียวที่รู้ปัจจุบัน There is these two knowledge are possessed by many arahants, but there's one type of arahant who became arahant from purely practicing insight, sukha vipassok. They only have the knowledge of knowing the present moment. เจริญวิปัสสนาอย่างเดียว Their path was in purely practicing of vipassana. ชลาพิญโยนี่รู้ถึงอภิญญาญาณทั้งหมดด้วย ชลาพิญโยเป็นอะไรคะหลวงพ่อ ญาณทั้งหก อ๋อค่ะ so and there are some other kind of arahants that has apinya, has a supernatural power. ญาณที่รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหก And there is a kind of jnana wisdom that knows things through all the six sense door, through the eyes, ears, nose, tongue, and touch and the mind. เมื่อรู้แจ้งตามความเป็นจริงมั่นคงแล้วพยากรณ์ได้พยากรณ์ว่าสำเร็จเมื่อไหร่ ใครต้องรู้แจ้งคะคนปฏิบัติเหรอคะหลวงพ่อ ปฏิบัติได้รู้แจ้งพระเจ้ารู้ถึงอนาคตได้ แล้วพยากรณ์ใครก็ได้หรือว่าต้องพยากรณ์คนที่ถึงระดับหนึ่งคะ ดวงตาเห็นธรรม อ๋อค่ะ เป็นพระอริยะตั้งพระโสดาขึ้นไปพยากรณ์ได้ อ๋อค่ะ so the Buddha is able to prophesize some of the people who at a certain level when they already have the eyes of seeing the truth, the ultimate truth, the Dhamma, or if they become at least first level of enlightenment, like Sotapanna and higher, then they can be prophesied. ค่ะ คนเดินทางไกลรู้ระยะทางว่าเมื่อไรจะถึง It's like someone who is on a long journey, but they know exactly when they're going to reach that at the destination. ไปทางตรงทางอ้อมหรือทางตรงก็กำหนดได้ And whether they are walking the shortest path or the long path, or taking detour, it's calculable. ไปทางเดินไปทางรถไปทางเครื่องบินกำหนดได้
whether they are going slow, like walking with 2 feet, or they are going a little faster, like riding a car, or taking an airplane ride, and it's all the destination can be estimated. ทิฏฐิ ค่ะ พระเจ้าไม่พยากรณ์ประเภทเดียว มิจฉาทิฏฐิ ไม่เห็นถูกเห็นแต่ผิดอย่างเดียว One types of people that the Buddha will not prophesize their enlightenment is the people who have who have wrong view, michha titi. มิจฉาทิฏฐิไม่เห็นจุดหมายปลายทางของผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ Their future is so uncertain that the Buddha cannot see the destination when they will become enlightened. มิจฉาทิฏฐิแปลว่าเห็นผิด Michha titi, or wrong, those with wrong views, that those people who don't see the truth, they see things opposite to the truth. เห็นอนิจจังเป็นของเที่ยง They cannot see or understand the nature of impermanent. For example, they insist that things has to be permanent. เห็นทุกขังเป็นเรื่องสบาย And instead of seeing difficulties and sufferings in the world, their view of the world is that the suffering is actually the opposite is the happiness. Everything is good. เห็นอนัตตาว่ามีตัวมีตนมีบุคคล They, instead of seeing the nature of non-self, the true nature, they insisted that there is the me and my and I beyond the phenomena. ผู้ยึดมั่นยึดว่าเที่ยง People who insist on things has to be certain way, and that insisted that things cannot change. ผู้รู้ธรรมรู้ว่าไม่เที่ยง Those who understand the Dhamma, understand the truth, knows that things are subject to change. They are impermanent. ผู้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเห็นนิพพาน ผู้มีดวงตาเห็นธรรมเห็นนิพพานล่ะคะ เห็นนิพพาน Those who have the eyes of seeing the truth, they see nibbana. At least they understand the concept of nibbana. ผู้บารมีแก่กล้าพอได้ยินเสียงธรรมะก็บรรลุธรรมแล้วดวงตาเห็นธรรมขั้นสูง Some of the people who have practiced well and have good have good parami, even with maybe just by hearing the Dhamma, they may have a deep insight that we call having the eyes of seeing Dhamma. มิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อนิพพาน People who have wrong view, they do not believe in Nibbana. เหมือนตาของคนทุกคน เหมือนตาของคนทุกคนเหรอคะ จะเอาแว่นตาเขียวมาใส่ สีขาวก็เป็นเขียวได้ and this is like, the way people see the world. It's like your eyes, how your eyes seeing the world. If you wear color glasses lens, then it will influence how you see the world. Instead of seeing the color and the way they really are, it will be distorted. เอาแว่นตาดำมาใส่ของขาวก็มองเป็นดำ If you wear dark coded lens,
when you might not see white color anymore, color white turn into some shades of dark gray. เรียกว่าความเห็นผิด That's is called not seeing the truth, seeing distortion of the truth. เห็นชั่วเป็นดี They see bad things that is bad become good in their opinion. เห็นดีว่าไม่มีประโยชน์ And they don't see benefits of beneficial things. เห็นโทษเป็นของพอใจถูกใจชอบใจ They see things that is dangerous, that leads to that harmful as good things, and they feel attracted to these things. เหมือนคนเห็นน้ำเมาว่าเป็นของสนุกสุขใจ Like people who see abusive substance as good things, who like to use drugs or drinks. แต่อริยะทั้งหมดนั้นเห็นนิพพานเป็นเรื่องสุขใจ Ariya, all the noble ones see nibbana or extinguishing of sufferings as true happiness. ต่อไปมีใครจะถามอะไรบ้างที่พอตอบได้ Next, if anyone has any questions that I may be able to answer, then I will try to help answer. ถ้าถามทางโลกตอบได้ไม่หมด If you ask me the worldly questions, I may not be able to answer. ถ้าถามทางธรรมตอบได้มาก If you ask me Dhamma questions, I can better I can answer more. I can better serve you ที่พูดมา with แล้ Dhamma ว questions. Do you have any questions about what I have shared today? ถ้าไม่ถามก็พูดเรื่อยๆไป If you don't have questions, then I will just continue. มีคนถามค่ะหลวงพ่อ จ้า So I'm going to call people who raise their name, starting with people who haven't asked in the last few recent calls. Siska, is that you, Lyman? You have to unmute yourself, you know. Oh yeah. Thank you, Luang Por. My pay respectfully respect to Luang Por, to Ajahn Jody, and also the organization. Thank you. Have the opportunity. I want to ask question, which is a long time ago. I want to ask, but yeah, thanks God today. When we abide in the pure knowing, and at the time when we want to share the merits, what is the best way to do that? Because as we know, when we want to share the merit, we got the intention and we go straight to chitta. So how we do it, or we just don't share the merit, or what? Thank you, Luang Por. Thank you, Amadi. So the question is how you share the merit while abiding in the yana? Yeah. Yes. Yeah. It was the best practice. Otherwise, it will go to the chitta. Yeah. So how? Thank you. Okay, got it. หลวงพ่อจะข้าเจ้าขาเขาโยมเขาถามว่าเวลาที่จะอธิษฐานจิตแบ่งบุญให้กับสัตว์โลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงถึงจะดีที่สุดคะเพราะว่าเขาสังเกตว่าหลวงพ่อบอกว่าให้เราอยู่ในญาณใช่ไหมคะในตายานแต่ว่าถ้าเราจะแชร์ถ้าเราจะแบบแผ่เมตตาเนี่ยมันลงไปอยู่ในจิตนะคะหลวงพ่อที่เขาสังเกตอ๋อใช่จิตแผ่เมตตาจิต อย่างนั้นที่เขาทำก็ถูกแล้วป่ะคะถูกแล้วแผ่เมตตาจิต What you did is correct. It's nothing wrong because when the sending the metta will have to come from the heart, from the chitta. There's the term in Thai, the word sending metta. It's they even say metta jit, like แผ่เมตตาจิต. There's a word chitta in it. แต่พระหันนี่ตัดเมตตาหมดเหลือกรุณามุทิตาเวกขา But Arahat, they do not
do metta anymore. They Arahat abide in the quality of karuna, compassion, mudita, and upekha. Okay. So, if I don't share, is it okay? Is it okay if you don't share metta? No, I mean, not sharing the metta, but because I want to abide the pure knowing, and then at some time I want to share the merit, but maybe at some time we don't need to share the merit. But คือว่าเขาก็อยากจะอยู่ตั้งอยู่ในตัวยานตายานอย่างที่หลวงพ่อสอนนะคะ แต่ว่าเขาก็บางทีเขาก็อยากจะแผ่เหมือนกับว่ายังไงอุทิศบุญนะคะหลวงพ่ออุทิศบุญอุทิศบุญนี่ก็ต้องมาอยู่ที่จิตแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะตายานอยู่ที่จิตเหรอคะแล้วถ้าเขาอยากอยู่ในด้วยตายานเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องอุทิศบุญนะสิคะหลวงพ่ออุทิศได้แต่ต้องเอาจิตเป็นที่ตั้งทำได้นะคะเสร็จแล้วกับเอาจิตเป็นที่ตั้งso sharing merit is also the location is from the chitta as you found out so you can still share merit and use the chitta it's okay okay yeah but I mean maybe it's okay to if sometimes I don't say the merit it means that the pure knowing I just think about about the knowing but maybe sometimes I don't need to share that's it I think ถ้าอย่างนั้นบางทีอาจจะไม่ต้องอุทิศบ่อยๆก็ได้ไหมคะหลวงพ่อเพราะว่าเขาอยากอยู่ในตายานนั่นดีที่สุดแล้วทั้งyeah okay Yana is good it's the best okay thank you so just confirm my practice is on the track thank you หลวงพ่อกราบขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อ thank you ดูเหมือนว่าเขาก็ปฏิบัติได้ตรงทางแล้วนะคะจ้าค่ะ yes good thank you yeah thank you okay next hand basically I asked the question that I listened to his advice over and over the main thing is to stay with pure yana even Lyman was asking pure yana and we talk about COVID-19 right when we're sick he said stay with pure yana and at the time it's very important so it's important that's all you have to do is make the determination all the time to have pure yana and that will take care of it and then I was just reflecting like I was looking at my nieces and and reflecting back like what chance do we have as a baby coming up especially now look at COVID-19 ค่ะ COVID ยังหลบหลีกได้ he said COVID you can escape แต่กิเลสนี่หลบยากใช่ไหมคะยาก he said COVID you can escape กิเลสnear impossible กิเลสมันครองอยู่ในจิตโควิดมันอยู่ข้างนอก he said COVID-19 you can escape Kilesa is very hard to escape because Kilesa conquer the Chitta ข้างนอกเราหลบหลีกได้แต่ข้างในหลบยาก he said external easy to escape internal very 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 difficult so he's chuckling basically my question said like because I'm watching my nieces and I said like wow I look back like when does the knowing come out like so but he said what happened is with that determination bodhisattva or people who determined to have the yana it will take care of that even one take birth as an animal it will be bodhi หลวงพ่อหนีโควิดจากประเทศไทยมาอยู่มาเลเพื่อหนีโควิด he said that he escaped COVID from Thailand and he's staying in Malaysia ก็มาให้เราช่วยก็พาโรคมาด้วย he said when people ก็มีอยู่ด้วยตอนนี้เหรอคะหรือว่าที่เมืองไทยอ่ะ yes เราต้องหนีจากเมืองไทย yes that's why he escaped from Thailand because basically it's external COVID people will come and ask him for help there's no way to escape I mean the only way to escape external like disease like COVID is to escape it that one's easy Kilesa is within us that's harder
เดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวบอกให้เขานี่นะว่าให้อธิษฐานญาณไปเป็นโพธิสัตว์ถึงเป็นสัตว์เดรัจฉานญาณนั้นก็ยังอยู่ในตัว he อยู่ said ในตัว he said if you made because last time we talked about it, he said atithana is one of the most important parami is the beginning so if you make the determination to have pure ก่อน jhana เป็นพระเจ้าก็ไปอยู่ในสัตว์หลายอย่าง he said even the Buddha went into animal realms even became but bodhisattva that reincarnates as animals still have that knowing so it's very important so if you make that determination all the time to have pure jhana don't worry about it no even if you take birth in animal realms it will still will be bodhisattva frog whatever he said even the Buddha became animals was still a bodhisattva so don't worry make the determination and keep practicing stay with the jhana so thank you ขอบพระคุณมากค่ะหลวงพ่อสาธุค่ะ โอเคคำถามต่อไปนะคะของจูเลีย โอเค สวัสดีค่ะหลวงพ่อ จ้า โอเค I have been practicing this is day and I try to practice like you say I'm going to practice for 10 days last night I had a feeling of lightness around the heart and the subtle sense of self-consciousness, also like comparing, like mana, it felt like it lifted away and I felt very free and very light. But then this morning, gradually, and so I thought that was, a release. This morning, some subtle patterns seem to be reappearing. But then when we were talking about Aditan and Luang Por said about the Buddha can see ways to teach beings and steer beings toward a freedom. Usually I used to always make these aditans, please may I be able to bring beings to freedom in the heart and in the mind. This time it just seems like extra work. And I used to love Metta, and it also today seems like just extra, like ornamentation, like putting earrings on or wearing a necklace. And so some of the patterns from yesterday when the subtle self-consciousness was just, those are coming back a little bit. But things still feel different, like something shifted. And will Luang Por please advise me how to practice now? So to summarize your questions, you had a really good experience yesterday and it changed today, right? So you're asking for advice of how to practice going forward. หลวงพ่อคะเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้เขาปฏิบัติคือเขาพยายามปฏิบัติ10 วันนะคะหลวงพ่อแล้วก็เมื่อวานนี้รู้สึกดีมากรู้สึกตัวแบบใจมันเบาตัวเบาแต่ว่าเมื่อเช้านี้พอตื่นขึ้นมามันก็เปลี่ยนไปอีกไม่เหมือนเดิมเขาก็อธิบายเราไม่ได้ติดต่อเราไม่ติดต่อว่าถ้าติดต่อไม่เปลี่ยนนะคะแล้วทีนี้หลวงอยากจะขอปรึกษาหลวงพ่อว่าหลวงพ่อมีแนะนำกับเขาว่าจะให้ทำยังไงต่อไปคะหลวงพ่อคือก่อนนอนพิจารณาทำจนหลับนั่นแหละติดต่อได้ so ตื่นขึ้นมาก็ปฏิบัติต่อ you have to make a very consistent effort to sustain the practice at all time. Before you go to bed, you need to still contemplate the Dhamma until you fall asleep. Once you awake,
then go back to that practice. You have to be very consistent. ทางกายไม่เคร่งก็ได้แต่ให้เคร่งทางจิตไว้ You don't have to be consistent about the form of your practice. You don't but the mind has to be very consistent. Like the practice is in the mind. Even without the formal practice, you can still practice. ทางกายเป็นเรื่องของธาตุอายตนะ The body, the form of our practice, it's about it's more about the elements. It's more about our six sense doors. ทางจิตเรื่องอาการลิโกได้ทุกการเวลา But practicing in the mind can be done at any time. It's like timeless. ถ้าเคร่งทางจิตไม่ทับเทือนผู้อื่นถ้าเคร่งทางกายมันทับเทือนบ้าง If you are strict with your practice just within your mind, you will not disturb anyone. But if you are strict about your practice in the form, I need to do this, I need to do that, then you might clash with other people around you. มีข้อไหนบ้าง So, any more questions? Julia, are you done with your questions? Yes, thank you, Luang Por, thank you, Andy. Okay. เอาไว้ก่อน Okay. พอนึกได้จดนึกได้จด ค่ะ. So those who have questions, if you don't have a chance to ask, then just write it down first, and then when an opportunity comes, you can ask. Okay, next hand's Liam. Namaskar Kap. My question is around generating motivation to recently I'm still maintaining the kind of quota, like 3 hours a day of sitting meditation, but I'm not chanting, and my mind feels it's much easier for me to fall into like wrong speech, especially kind of like harsh jokes, and so it's like how to regain the kind of like a drive to do the chanting practice, and also just to maintain right speech and really make practice the number one thing in my life, as opposed to kind of like number two. เขาบอกว่าช่วงหลังนี้เขาไม่ได้สวดมนต์คือเขายังนั่งสมาธิวันละ3 ชั่วโมงค่ะแต่ว่าช่วงหลังๆไม่ได้สวดมนต์แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะเริ่มแบบเหมือนกับไม่มีสัมมาวาจาค่ะหลวงพ่อคือบางทีพูดจาทำให้มันขบขันแต่อาจจะไปส่อเสียดคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยากจะให้การปฏิบัติเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่สุดในชีวิตอยากจะมุ่งมั่นกับการปฏิบัติให้ก้าวหน้าไม่ทราบหลวงพ่อมีคำแนะนำอะไรให้เขาไหมคะการปฏิบัติให้เราเคร่งอิริยาบถ 4ให้เคร่งอิริยาบถ 4นั่งนอนยืนเดินนั่งนอนบางอย่างเราไม่เดินไม่ยืนก็ได้แต่นอนทำได้ when you practice you can focus you should focus on all 4 posture walking, standing, sitting, and lying down. And if you don't like to do standing and walking meditation, you can do lying down practice. สังคม ค่ะหลวงพ่อ เราเคร่งทางจิตไม่ขัดกับสังคม But then again, if you are practicing strictly within your mind, you will not clash with society. There would ค่ะ เคร่งทางกายไปขัดกับสังคมบ้าง Because if you are strict and always adhere to the formal practice, it might create conflicts with people around you.
มีอะไรต่อบ้างที่จะถาม Does that answer your question? Yes, thank you. Okay, next hands, Dale. We cannot hear you. Am I unmuted? Yes, you are now. Ajahn, for 40 years, I think my strongest attachment is to be in the physical presence of my teachers, including you. Many times I came to spend time with you in Thailand. And part of that is being in direct communication with you made it easier for my heart to open, feel peace, and have some insight. So I ask now how I can either do a practice to feel that your presence is with me moment to moment, or to change my practice so that being in the presence of the teacher is not so important. เขาบอกว่าใน40 ปีที่ผ่านมาที่เขาปฏิบัติเนี่ยเขาชอบไปอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์มีความรู้สึกว่าเวลาไปอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์เนี่ยมันทำให้จิตใจของเขาเนี่ยมันเปิดกว้างแล้วก็ปฏิบัติได้ดีขึ้นรวมทั้งอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อด้วยเขาก็เคยไปเยี่ยมหลวงพ่อหลายครั้งนะคะแต่ทีนี้แล้วเขาก็เลยถามว่าทีนี้จะทำยังไงที่ว่าให้เปลี่ยนในการปฏิบัติเนี่ยให้เขามีความรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์ทั้งที่ตัวเองก็อยู่ไม่ได้อยู่ไกลแต่ให้เหมือนอยู่ใกล้หรือว่าให้เปลี่ยนนิสัยโดยที่ว่าปฏิบัติโดยที่ไม่ต้องอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะคือได้แต่ต้องศึกษาปรมัตถ์เป็นอาจารย์ทุกสิ่งในโลกภายนอกภายในร่างกายเราก็เป็นอาจารย์เราได้ทั้งหมดSo you can do that. You can change. You can take the ultimate truth as your teacher, the Dhamma that is in yourself, outside yourself, inside yourself. That is your teacher. อนิจจังทุกขังอนัตตานั้นเป็นอาจารย์ Let anicca dukkha and anatta be your teacher. But is there, so it's not necessary or not important? Remember, I'm coming largely from a Tibetan practice where opening to the blessing of the teacher was a very important part of the path. Is there a way that I can maintain and strengthen that relationship with Ajahn? Or is he suggesting that I just make moment-to-moment awareness to be, and the inner guru to be my teacher? คือเขาเลิกปฏิบัติมาทางสายทิเบตนะคะซึ่งทางทิเบตเนี่ยการนักเรียนเนี่ยก็จะต้องอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์อย่างยิ่งแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์เข้าไปอยู่ในใจแล้วครูบาอาจารย์ก็จะสอนเขาให้เขาปฏิบัติก้าวหน้าทีนี้เขาก็เลยถามหลวงพ่อว่าอย่างนั้นอันนั้นเนี่ยสำคัญน้อยลงแล้วหรือว่าจะให้เขาใช้ปัจจุบันขณะซึ่งให้เป็นครูบาอาจารย์แทนต่อไปอย่างนี้ค่ะต่อไปก็ให้เห็นว่าทำโลกทั้งโลกคนทั้งหมดเป็นอาจารย์เรา So from now my suggestion is for you to see everyone in the world as your teacher. The whole world, see the whole world as your teacher. เพราะพระไตรลักษณ์เป็นอาจารย์ตลอด Because the three characteristics of existence, it's there with us at all time, and they are always our teacher. But I still have the attachment for love and connection with the teacher. That's been probably my strongest attachment the last 40 years. That's still there. That's what motivated me to spend so much time
in pilgrimage, in monasteries, traveling with teachers. Will I lose something if I let that go and just lose that special attachment and openness to great beings? เขาบอกว่าเขามีความยึดมั่นในตัวครูในการที่ได้อยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์ได้รับความรักความเมตตาจากครูบาอาจารย์ก็เป็นอย่างนั้นมาตั้ง40 ปีได้เดินทางไปเที่ยวไปไหนไปกราบครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะทีนี้หลวงพ่อจะถ้าเขาปล่อยวางตรงนั้นไม่ต้องไปยึดมันอีกต่อไปเขาจะเสียอะไรไหมคะสูญเสียอะไรไหมคะมีข้อเสียไหมแต่ต้องรู้จักปรมัตถ์กับสมมุติให้ดีก่อน you won't you won't lose anything but you need to understand the differences between the ultimate truth the paramattha and the conventional truth สมมุติ I didn't hear the sound finished. You need to understand. He said you will not lose anything. Your last questions, are you going to lose anything if you let go of that attachment? He said you will not lose anything, but you have to be able to be clear, the differences between the ultimate truth or paramattha and versus the conventional truth. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ Yeah. I guess next hand, Brenda. If anyone has questions, the protocol is to raise your hands, and you can find it in the participants area. Luang Por. I really enjoyed the retreat that we set up on these past couple of days, and because it reminded me of the depth and refinement of your teachings, and started me on reflecting more deeply in the Dhamma. So I'm going to tell you something embarrassing and see if you can help me with this. Since the COVID came, I live alone, and I've acquired a taste for watching movies, reading novels, which I haven't really indulged in for many years, but now I am. And I'm wondering if there, number one, is a way to do that that's more mindful, and number two, do I kind of have to just take 8 precepts and give it up altogether in order to get my practice more motivated? How do you see that in me? Thank you, Luang Por. กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อโยมแบรนด้าเขาบอกว่าเขาได้ประโยชน์จากการปฏิบัติ3 วันที่ผ่านมามากเลยเขาได้มาดูฟังธรรมะที่หลวงพ่อสอนไว้แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความละเอียดอ่อนหลายอย่างทีนี้เขาก็เลยอยากจะสารภาพว่าตั้งแต่ตอนที่โควิดมามันเริ่มล็อกดาวน์เนี่ยเขาก็เริ่มแบบดูทีวีมั่งอ่านหนังสือมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูติดกับการเลยติดกับการดูทีวีอะค่ะทีนี้ก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่อจะแนะนำว่ายังไงคือสามารถถ้าเราจะดูหนังฟังเพลงอะไรดูละครอะไรเงี้ยทำโดยที่ให้มันไปได้กับการปฏิบัติได้ไหมหรือว่าต้องไม่ดูหนังฟังเพลงเลยได้ดูหนังฟังเพลงได้ทั้งหมดแต่เราเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปนะคะให้เห็นพระไตรลักษณ์อย่างเดียวอะไรก็ได้เห็นพระไตรลักษณ์ในการดูหนังยังไงคะหลวงพ่อเห็นว่าทุกสิ่งมันแกล้งแสดงกันมาค่ะกว่าในการแสดงดูว่าเขาแกล้งแสดงก็แกล้งแสดงกันมาค่ะแกล้งร้องไห้แกล้งเสียใจมาเป็นพระเอกตัวโกงตัวอิจฉาเขาตั้งขึ้นมาค่ะซึ่งมันก็แต่เมื่อเลิกแสดงก็ดีกันอ่ะso you can watch TV you can listen to music
read novel, it's okay if you notice the 3 characteristics of existence while you are doing those activities. And so the interpreter asked, like, how do you do that? And Luang Por said, you can see that in the movie, it just make up. They're making it up. Like they might be, you know, conflicting, hating each other in the movie, but once the scene is shot, everybody's go back to where they were. It's not true. Okay. That's good. การแสดงเมื่อการแสดงเมื่อจบการแสดงแล้วก็ต้องเลิกถ้ายังแสดงทุกเมื่อก็หาบ้า and then in all kinds of acting, at some point it's gonna end. They can't the actors and actresses cannot stay in that role forever. If at some point they're gonna go back to their own life. If they keep acting in those roles, everybody's gonna say that this guys or gals having mental problems. Oh, thank you, Luang Por. That's really, really good advice. It makes me feel a little better. ขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อ Okay, next hand, Colette. Luang Por ka. Amity, could you, am I unmuted first of all? Yes, okay, great. Yes. So for practice recently in the different centers and putting awareness at the different centers, the third eye versus the throat and versus the crown. My experience has been, as I understand it, is to pull the awareness up, but I find when it's here, I have like a disengaged suspension and no wisdom. And when it's here, it's almost too close to the chitta and it's noisy. So I draw all the way up to the crown. And when I draw up to the crown, then it seems that there is both panya and distance and the ability to let go and release and relinquish, but it's from here. And I wondered if Luang Por could talk about that in terms of the crown instead of the third eye or the throat, and the value perhaps or the correction necessary for practicing more clearly. Okay. หลวงพ่อคะเขาอยากกลับเรียนถามหลวงพ่อว่าคือเวลาเขาปฏิบัติเนี่ยเขาถ้าเขาเอาตัวมาตั้งอยู่ที่ตรงตัวตายาเนี่ยนะคะระหว่างคิ้วอยู่ข้างในหน้าผากเราเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันไม่เกิดปัญญามันก็ดูนิ่งๆไปทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปตั้งอยู่ตรงมโนตรงคอเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันใกล้จิตมากไปมันหนวกหูอะค่ะมันเหมือนกับมีนั่นมาจุกจิกตลอดเลยเขาก็เลยเอามาตั้งอยู่ตรงข้างบนหัวเลยเหนือหัวตรงกระหม่อมเราเนี่ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยมันใช้งานได้ดีมีความห่างแต่ว่าเราก็ไม่นิ่งไปเลยไม่ทราบว่าไม่เหมือนกันตั้งไว้ข้างบนแล้วดีค่ะถ้าตั้งได้ดีมากแล้วมันถ้าตั้งได้มันดีมากแปลว่ามันตั้งยากกว่าเหรอคะหลวงพ่อใช่ตั้งยากคือมันเป็นสมาธิเป็นสมาธิถ้าไม่เกิดปัญญาก็โมหะเข้าครอบความหลงครอบค่ะแล้วตรงนั้นเป็นตายานเหมือนกันไหมคะหลวงพ่อตายานอยู่ทั่วตัวอ๋อเหรอคะ so the if you can have abide the awareness in the crown area, that's good. It's very good if you can do it. So the interpreter asked if it's more difficult, and he said, yeah, it requires some samadhi, and the samadhi with wisdom, but because there's some kind of samadhi that
is without wisdom. Okay. Okay. ค่ะนิมนต์หลวงพ่อต่อค่ะค่ะหลวงพ่อตาแปลว่าเห็นญาณเป็นผู้รู้ถ้ารู้เห็นเห็นรู้แล้วก็ได้หมดทุกอย่างอ๋อตายานนี่อยู่ทั่วตัวเหรอคะทั่วตัว so the clear seeings actually happen anywhere in the body because the eyes is see meaning that we have direct experience and yanas it's like the knowing so if you have clear knowing of whatever happening throughout the body that's tayan Okay. พระเจ้าสอนให้รู้ตัวรู้ทั่วรู้พร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาสำรวมมั่นคงรู้แจ้ง The Buddha taught us to be aware to have a present moment awareness throughout our body and mind be aware and awake รู้ตื่นรู้ทั่วรู้พร้อมนะคะso be aware and awaken and be aware in its totality it's like everything that's happened you aware and be readily aware like whatever happened also instantly you become aware I have a question about that. Yes. So I experience when falling into chitta, that's I experience a lack of awareness. So it's I feel like it's almost like going below a horizon and then like tumbling, and then I come into some awareness and then I pop back up. So when I practice, that's also I experience coming up and down. When I come down, sometimes the mind will start and then I feel like I tumble into the chitta and then I come into awareness again and then I come back up. And then when it goes better, really coming all the way up is the best. And then I have awareness and I can cut through the chitta, cut through the noise. There's wisdom. There's a level that's not the third eye. There's something else, and there's panya, and something is some I can't explain it. But I lose that, not only the wisdom but also awareness at the chitta level. And so I wondered what the correction is there, or the understanding that is needed. เขาเล่าว่าเขาเวลามีความรู้สึกเหมือนกับว่าพอลงไปในจิตเนี่ยมันเหมือนล้มเหมือนจะล้มมันกลิ้งลงไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนมันอยู่ใต้พื้นเหมือนแบบเราไม่เห็นมันเหมือนกับลงไปข้างล่างเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าพอขึ้นมาจากจิตเนี่ยมันก็เห็นเวลาลงไปในจิตเนี่ยไอความสติหรือว่าความที่รู้หรือว่าปัญญาก็ไม่มีเลยแล้วพอถ้าเขาขึ้นมาก็คือพอจะเห็นแล้วก็สามารถที่จะบางทีเขาก็สามารถตัดไอสิ่งที่เกิดที่จิตได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นไปอยู่ตรงกระหม่อมเนี่ยก็ดีที่สุดเท่าที่เขาสังเกตดูก็เลยอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่ามีอะไรจะช่วยแนะนำขัดเกลาให้เขาหน่อยค่ะหลวงพ่ออยู่ดูที่จิตก็ได้เท่ากันต้องรู้เหตุเกิดในจิตทั้งหมดว่าเป็นธรรมะในอารมณ์ของจิตเรียกว่าธรรมารมณ์ You can see in the citta too it's not bad because that's the root cause of things that happen you need to understand the source สี่กายเวทนาจิตธรรมค่ะกายเวทนาจิตธรรมอยู่ได้ทั้งหมดThe Buddha taught us about these 4 establishments of mindfulness. I mean, you can be aware of the body,
be aware of the Vedana, you be aware of the mind, the Chitta, and be aware of the phenomenon of the Dhamma. ลงไปดูที่จิตได้ได้มัน4ที่กายเวทนาจิตธรรมกายเวทนาจิตธรรม4ที่อยู่ได้เท่ากันแต่หลวงพ่อเคยบอกว่าให้ดูห่างๆมันดูห่างๆกับเข้าไปเพื่อไม่ไปรวมแบบให้ได้ญาณอยู่แต่ญาณสิ่งที่ถูกรู้กับผู้รู้ผู้ถูกรู้ให้ห่างกันค่ะถ้าไปรวมอันเดียวกันมันเหมือนกันหมดเราโกรธเราเกลียดเรารักนั่นอยู่รวมแล้วทำยังไงให้มันห่างคะหลวงพ่อค่ะขอโทษนะคะทำยังไงให้มันห่างคะหลวงพ่อให้ห่างให้ญาณอยู่ที่ตาข้างบนแล้วรู้ทุกอย่างเพราะตาไม่มีกิเลสในฐานนั้นฐานกิเลสไม่มีอยู่ที่ตาฐานกิเลสไปอยู่ที่จิตเข้าทางตาไปเกิดที่จิตเข้าทางหูไปเกิดที่จิตจมูกลิ้นกายใจไปเกิดที่จิตทั้งหมดค่ะเวลาหลวงพ่อพูดถึงตานี่มันรวมไปกับกระหม่อมที่เขาพูดถึงด้วยไหมคะกระหม่อมนี่เป็นร่างกายส่วนร่างกายอ๋อค่ะค่ะโอเคค่ะแต่ว่ายานไปรู้อยู่กระหม่อมมันคือเลื่อนที่ไปอยู่ที่กระหม่อมเท่านั้นso and Luang Por also said that you need to know everything and including the Chitta, so 4 foundations for establishment, but there is a difference between knowing it from, and so interpreter asked, Luang Por used to say that you need to see but from a distance, so can and Luang Por said yes, there's differences between being with the Chitta and acting with the Chitta versus being observer of the Chitta. So keep in mind in this process that there is that which knows and there is that which being known. And and this process, if you're practicing this, it's timeless. You can practice this anywhere. And then the interpreter asked, like, what is your best advice for staying in the distancing yourself from which is being observed? And Luang Por said the best place is to come from the location behind the eyes, so that you can see observing things without letting the kilesa get you. ฐานใหญ่กายเวทนาจิตธรรมเป็นที่ดูธรรมะทั้งหมด So all these places, the 4 establishment of mindfulness, the body, the Vedana, the Chitta, the Dhamma, these are places that we can notice and observe the Dhamma. Okay? Yes. Thank you so much, Luang Por, and I'm so grateful to get to see you this way. So thank you, Amadi, and thank you, everybody. Yeah, just so grateful. Thank you, Luang Por. Love you. ขอบพระคุณค่ะหลวงพ่อเขาบอกว่าขอบพระคุณมากดีใจมากปิติมากที่ได้เจอหลวงพ่อได้มาเห็นกันในซูมนี้แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนที่ช่วยให้หลวงพ่อได้มาคุยกับพวกเราได้เขาก็บอกว่าเขารักเคารพบูชาหลวงพ่อค่ะหลวงพ่ออยู่ที่ไหนได้หมดอยู่เมืองไทยอยู่ที่มาเลย์อยู่ได้ทุกแห่งเท่ากันหมดwherever I live, it's the same. Whether I am in Thailand or Malaysia or wherever in the world, it's the same. I'm as happy wherever it is. Okay. So next question, Mariah. So I have 2 questions. The first question arose a little bit from something my son Liam said, where he was listening to a teaching relating to, and the Kuba Ajahn said that he would advise to not try to practice
and I may not have absorbed this correctly, but I brought to my practice the question as to wedding of metta and anapanasati, but actually many times with my watching of the breathing, I need to breathe through my pores, and the sound of silence, like Ajahn Sumedho talks about, is very loud, like an ocean. So sometimes that's a lighter, makes my whole body very light, and my mind very light. So sometimes I take advantage of that very loud silence, and when I do that, it's I don't know if it's because I'm not a very skilled meditator, but it's easier for me to not track the breath going from the belly expanding, drawing the air down vertically, rather through my pores, through my whole body. But the question about metta is that I have a very agitated mind and a lot of trauma. And so the metta that I have been doing every day from Ajahn Achalo has made my mind less agitated during the day. And lots that I would have continued thinking about in the past is light. It rises, it falls. All of these dark emotions from a very bad childhood, they get lighter. So I wondered if I could actually go ahead and try to experiment with having the kind, I'm using Ajahn Achalo's words, I know nothing, I'm very inexperienced, I follow my children, my sons are the meditators and mommy follows along. So, but if I let my body be light and I try to have that kind acceptance just for the breath, too complicated for the whole of me, but just to be kind to the breath, sometimes I can still have Buddho or watch my breath or embody my breath. I don't like to be perched somewhere over here watching my breath. I want my body to just, my breath to be in my body. So, but I don't know if that's futile or I should keep the metta practice separate. I feel much more alert if I have a bit of metta there, but maybe I'm too inexperienced. I just got a little concerned when Liam reported to me that some wise Ajahn said, no, keep them separate. So Okay, let me ask before I forget your questions. หลวงพ่อเจ้าคะคือโยมเขาถามว่าในการปฏิบัติเนี่ยถ้าเขาปฏิบัติอานาปานสติแล้วเอาเมตตามาผสมกันจะได้ไหมได้คือว่าปกติเวลาเขาดูลมหายใจเนี่ยเขาไม่ได้ดูเข้าออกจากจมูกไปถึงพุงเขาดูเหมือนกับลมหายใจเนี่ยมันเข้าออกจากผิวเขาเขารู้สึกลมหายใจมันเข้าออกจากทั้งตัวเลยค่ะหลวงพ่ออันนั้นละเอียดนะคะทีนี้ก็เขาก็มีครูบาอาจารย์สอนให้เขาปฏิบัติเมตตาเพราะว่าเขามีความทรงจำที่ไม่ดีจากตอนที่เป็นเด็กทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่ามันช่วยได้เขาก็เลยแล้วเขาก็ปฏิบัติเวลาดูลมเนี่ยมันดูไม่ค่อยได้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเวลาตอนที่ดูลมเนี่ยเขาเอาเมตตามาใส่เข้าไปด้วยเนี่ยมันเหมือนจะดูง่ายขึ้นไหมคะหลวงพ่อคิดว่าอย่างไรได้แล้วแต่ถนัดของความรู้สึกทำได้นะคะไม่ผิดนะคะได้ไม่ผิดหลวงพ่อ had a comment that noticing the breath from all your pores of the body it's a more refined way of noticing the breath and from his perspective it's totally okay to mix the loving kindness practice with the anapanasati. It's nothing wrong with that. It's whatever works for you. Okay. Different people has a different inclination. Okay. It's challenging. So ข้าวซะแล้วถึงเวลาฉันข้าวแล้วนะคะหลวงพ่อโอเคคนเวลา
Sorry, ตอน we นี้ are หลวง out พ่อ of ได้เวลา time โอเค Thank you so very much. ก ขอ รา บบ พ หล ระ วง คุณ พ่อ ค่ะ ครับ กราบ ผ ขอบพระคุณ ม ค่ะ ครับ กราบ กราบ ขอบพ นิ ระ มน คุ ต์ ณ หลวง ค่ะ พ่อ หลวงพ่ ฉัน อ ครั ครับ บ กราบ ฉัน ธรรมะ ค่ะ ครับกราบศีลสมาธิ หาย ปัญ โร ญา ค หลวง โช พ่อ ค ครั ดี บ ทุกคนหายโรคโชคดีหายโรคโชคดี so may you all be free from illness and have good luck สาธุ